recibiendo tantas llamadas? ¿Será que estás dolida o angustiada? ¿Qué onda, banda de YouTube? De hoy les libero las skins del Volvo 7300 Upgrade. Todas están actualizadas y también nuevo sonido de puertas en TikTok. Les digo cómo poner el sonido de cierre de puertas. Ahí viene mi unidad, la 04. ¿Pa' que cierras las puertas, animal, si voy a entrar? Vámonos a preparatorio 1. Pero antes voy a poner música para ti. Gente, hasta aquí el video, créditos del bus a sus creadores y sin más, adiós. Oye, métele sazón, batería y reggaetón, que los demás lo pone Calderón, el saborioco, el más guapacho.